ta' pakè logika. Ta' peduli miskin kaya, yang penting modal cinta. Cinta memang buta, tak melihat apa. Halo. Eh, La. Jalan yuk. Saat pertama kali ku melihatmu, terasa getaran di dada. Tak mampu ku melihat wajah dan senyum bibirmu. Kedua kali saat kita saling berbicara, terasa getaran itu semakin kencang. Mungkinkah ini namanya jatuh cinta? Mungkinkah ini namanya jatuh cinta? Aku jatuh cinta padamu saat pertama kali ku melihatmu. Aku jatuh cinta padamu saat kulihat senyum manismu. Adhu, Rosi bi' Ella kantha la sajân semma' satèya. Mon pas sampè' Rosi jâdiyân bi' Ella, engko' bisa kala tarowan rèya. Engko' kodhu nyarè akal, malè Rosi lo' jâdiyân bi' Ella. Wow, aro ta' Nadia, cewek palèng gaul neng tang sakola'an. Na'-kana' pindahan dâri Jakarta. Mè' buruna lèbât kabâ-sabâ. Apa kèng nyarè engko', yâ, polana abit lo' katemmo neng sakola'an. Mon Nadia, pajhâlânna lekka kadhi' ratu cantik. Arapa rè koca'na, yâ? Woi. Apa mè' ngalamun èpanassa ki? Bâri' tanga jam ngalamun, satèya ètemmo kalènger. Jadi settingan ghi' temmo corona. Huh, corona apa? Engko' bi' Heda jâ ghi' sadhisa. Engko' ghi' lo' entar ka luar negeri. Corona, corona to. Ayo, kenal ngaro, engko' ta' petta'a ka Heda. Bâdâ parlo apa? Heda ngatèla'è tang bebeb Rosi sè ghântheng rowa. Cola Rosi, ghântheng apa? Kita kira ka sapè ghântheng engko'. Apa Heda mè' ghi' nyarè Rosi? Kèra bâdâ engko' sè ghântheng jâdân. Emang, Heda bi' Rosi ghi' ghânthengan Heda. Tapè sayang. Sayang arapa? Engko' lebura ka Rosi. Aha, engko' andi' akal satèya rè. Kabâlâ bhâi ka Nadia. Jhâ' Rosi satèya semma' bi' Ella. Sapa tao mon kabâlâ ka Nadia, Rosi bisa jhâu polè bi' Ella. Bâ, Heda bâdâ è kafe, Jo, bi' cewek. Ya wes lah, engko' entara ka tang bebeb sè ghântheng Rosi ro. Mungkinkah engkau merasakan yang aku rasakan? Semoga cinta ini kau pun merasakannya. Mungkinkah ini namanya jatuh cinta? Mungkinkah ini namanya jatuh cinta? Cuek hèdâ, Beb. Dimma bhâi hèdâ, mèlo teman entar dâ' engko'. Sibuk ko' jâr-ajâr. Pola sibuk bi' sè ajhâlân bhâreng Ella. Ca'na sapa hèdâ? Dhu sapa sè lo' taowa? Jhâ' rèng-orèng la tao kabbhi lana. Terros arapa ko' mon ajhâlân bi' Ella? Masalah buat lu? Iyâ masalah la. Kan hèdâ tang bebek. Huh, ko' molèya. Kamma, Beb? Molèya ko'. Aku jatuh cinta padamu saat pertama kali ku melihatmu. Halo, geng. Aduh, oh, bos ini entah pon lap-ngelap dimma dâ, geng? Hasil libur panjang itu, geng. Angkatan corona, geng. Oh, tao ini, geng. Anu apa? Bâdâ apa? Iyâ, ko' dânna' rè, bâktona hèdâ korang saarè, tarona. Tarowan sè kemma? Iyâ, sè bi' Ella. Ko' la semma' la, geng. Tinggal limba' pahol kollè, geng. Bâdâ pèssè la, geng. Wah, patennang, sè pèssè bâdâ. Bâktona hèdâ karè lagghu' tok. Mon lagghu' ampè lo' jhâjhân hèdâ kala kan ko'. Lagghu' hèdâ noro' engko'. Dimma? Terro mon-temmo bi' Ella. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Kalian yakin, Pak? Pas hèdâ kan sè tarowan engko' kan. Hèdâ dhâddhi saksè. Oke. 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 Apa Ella rowa hèdâ ngerrem neng IG. Oke, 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 bisa. Mampu ku melihat mata dan senyum bibirmu. Hah? La ghellâ'? Enjâ', yâ, ghi' buruwân, yâ. Bâdâ parlo apa mè' ngajhâk enna'? Ko' terro peta serius, Beb. Peta apa? Tentang hubungan engko' bi' hèdâ. Yâ, arapa hèdâ bi' engko'? Ko' terro andi' hubungan sè lebbi serius bi' hèdâ. Maksudnya? Ko' yâ andi' apa? Apa? Hèdâ, jâ. Yâ, terus? Aku jatuh cinta padamu saat kulihat senyum manismu. Jâ ghellem dhâddhi tang pacar. Jhâ' tarèma, please. Jhâ', ma' jhâ' tarèma, please. Yâ, mon hèdâ rasa nyaman, yâ wis, mayu jhâlânè. Kala tarowan ongghu ko', Ju. Semoga Tuhan merestui cinta ini. El. Ko' nyatanya. Tanya apa? Jâwâbbhâ dârem. Jâwâbbhâ sè kènè'. Dârem, yâ. Engko' sabellunna mènta sapora ka hèdâ, Ka'. Engko' jâ asllina bânnè kèng nolak ka hèdâ, Ka'. Engko' jâ asllina la nganggep hèdâ jâ tang kaka' dhibi'. Ghân polè satèya engko' ghi' semma' bi' orèng. Oh. Iyâ, Ka', mon dâ' lo' apa-apa. Sè pentèng ko' la nemmo kapastian dâri hèdâ. Saporana yâ, Ka'. Iyâ, engko' mènta tolong, jhâ' sampè' ra-ghârâna rèya terros hubungan engko' bi' hèdâ dhâddhi rosak. Halo, geng. Jiyâ, ghun la jâdiyân bi' Ella, la ko' membayangkan masa depan malolo. Parcajâ ko', geng. Ella kan la jago mon masalah rèng binè'. Pantesan hèdâ èjuluki playboy sakolaan, geng. Yâ, dârâ to sè buna, geng. Sesuai perjanjian. Geng, bâdâ sè terro èkapetta' la hèdâ. Petta apa mè' cora' ngèsèn-rèngsèn mon adâ', geng? Oh iyâ, geng. Jujur, engko' pertama ngedhekkati Ella jâ, kèng polana terro mennang tarowan. Tapè, sèng la serrèng abhâreng Ella, engko' arassa lebur ongghu ka Ella. Engko' cinta ongghu, geng, ka Ella. Engko' lo' pantes tarèma pèssè tarowan, jâ. Bâ, jhâ' dâ' iyâ, Geng, sesuai perjanjian. Mon sampè' Hèdâ makolè Ella, Hèdâ berhak ollè 200.000 rè. Apa?